Lheueh taken MoU, nyang meutanggong jaweueb Malik Mahmud, nyang taken MoU Helsinki, payah tasidang sibagoe waki dari negara Aceh nyang taken dengan Indonesia. Soe nyang pihak nyang ka lheueh neucok inisiatif untuk tasidang gobnyan? Masyarakat Aceh secara umum keseluruhan. Hana soe. Nyang baik kan? Golom. Golom kan? Golom. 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 Teukeudi nibak Allah. Teukeudi nibak Allah. Tanggai 3 Juni 2020. Dan tinggai geutanyoe oleh wali. Lheueh geutinggai oleh wali, tanggai 17 Juni, Malik Mahmud, Zaini Abdullah, Zakaria Saman, dan nyang laén-laén jak tuka warga negara dari warga negara Sweden atawa dari warga negara Singapura ke warga negara Indonesia. Watée ka lheueh tuka nyan status subjek hukum nyang taken MoU Helsinki, dari segi hukum perjanjian internasional, bahwa subjek nyang meujanji dengan Indonesia nyan batil demi hukum. Hana lé. Jadi bermakna dari 2010 troh 2020, jabatan Perdana Menteri soh. Ya. Jabatan Menteri Luar Negeri soh. Dalam hukum internasional dikenal dengan vacuum of power. Hana lé kuasa. Ya. Jinoe ulôn tanyong bak awak droeneuh, soe nyang mat Perdana Menteri dan Luar Negeri dari tahun 2010 troh 2020? Kosong. Kosong, hampa. Kon dalam hal nyoe, watée lheueh jiteken MoU Helsinki, secara otomatis, peue secara, peue kheun? Privilege ya ADUN. Privilege ya. Kon dua untuk nyang boleh. Ha, dua keupeugah dua. Kon beutôi jih na dibubarkan GAM? Nanti, ini yang peugah abang yang. Privilege ya ADUN. Oke, oke, oke. Yo, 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 kon yang jawab. Privilege ya. Putra, nya putra ni le. Ya. Oke. Abang penuh ada kita yang kabeh dengan EB kan, haba dia. Ya. Alun. Bukan, jujur betul, tak betul. Kamu tu. Betul ya. Nyang poin bunoe nyang kakak kamoe pun tu di sini. Awak tu. Nyang bahwa lheueh menyerah Malik Mahmud dan Zaini Abdullah bermakna subjek hukum, maksud jih pihak nyang taken dari pihak Aceh, ka nyang mewakili negara Aceh atau melalui GAM dengan Indonesia, bateue demi hukum internasional, hana lé nyan. Ya, betul. Bukan? Jadi nyang keumakan ulôn tanyong bunoe, bukan ban ka bateue nyan jabatan Perdana Menteri dan Menteri Luar Negeri. Soe nyang meutanggong jaweueb dari 2010 ke 2020? Jawaban benar. Tong, tong, tong. Nyang keumaka ulôn tuléh, adat jeuet rakan geutanyoe ASNLF nyang na di luwa nanggroe, nyang beujuang untuk peuteupat nanggroe Aceh nyoe. Aleh adanya. Betul. Lepas dari jaroe Malik Mahmud. Betul. Ya, betul. Sah. Kali ulôn tuléh kan bak Facebook. Cuma cok. Hana soe nyang bunoe. Nyoe soe dari 2010 ke 2020, soe? Hana soe. Ya, iya, iya, ya, iya, belum. Hai, belum, iya. Dah lah, ya, belum. Kamu kan? Kakak kamu kan? Okey. Jadi bermakna geutanyoe soe. Jadi watèe geutanyoe bunoe, kiban ka perkembangan perjuangan geutanyoe. Peue na urusan ulôn akan ulôn peugah malam nyoe keu awak droe. Peue na urusan ulôn. Aceh ka na Majelis Negara dari 17 provinsi, dari 17 wilayah. Ulôn akan meutanggong jaweueb keu Majelis Negara. Tiba gua ke dalam itu. Akan tanggung jawab. Dan kamoe na geutanyoe nyang keurah Aceh, nyang rapat buleuen untuk peue nyang akan tapeulaku, peue nyang keuneuk tapeulaku, dan peue hambatan nyang keuneuk tapeulaku. Jadi, teungku-teungku meutuah, bah ulôn peugah, lheueh 2020, na sidroe ureueng teuka dari Amerika, bak rumoh ulôn. Si Bagus Kelanti nyang geupeugah, "Bang, kiban nyoe ka 10 thon geutanyoe hana peumimpin Aceh nasional." Seorang Yusuf Jalil. Yusuf Jalil. Yang berapa kan saya ada baik mamu. Baik, baik, baik. Kakak, luai. Ulôn peugah, kiban meunyoe droe, Bang, kiban ureueng nyang untuk teruskan buet nyoe. Karena ka soh pemimpin nasional dari 2009 ke 2020 ka soh. Pun tinggal, Bang. Ulôn dah imajinasi naik tak. Begitu dari naik tak dalam bahasa Jerman. Apa lagi dengan Bang? Jihana juga. Tapi bah tapi lagi nyan, teukeudi bansa Aceh neubri keupeurcayaan keu ulôn, neubri amanah keu ulôn seucara nasional, dan beusumpah awaknyan seutia keu peumimpin nasional Perdana Menteri Doktor Yusra Habib Abdul Ghani, insya Allah ulôn beuseudia. Dari Denmark, kamoe Kuala Lumpur, dari Kuala Lumpur, kamoe Kuala Lumpur. Oke? Trok u Aceh, lobi, diteumé 13 boh perwakilan wilayah. Dan awaknyan meusumpah nyang bahwa meunyoe Bang Yusra jeuet geutem sibagoe peumimpin nasional, maka kamoe geutem teken surat nyan. Surat nyan ditulis dalam dokumen. Tapi kiban keuneuk ulôn peuleumah jinoe, bucok. Bucok meunyoe ulôn peuleumah jinoe. Bahkan geutanyoe di dalam 13 boh kepala wilayah. Teken meusumpah nyang bahwa awaknyan akan siap untuk jalan ke dalam motor. Kiban keuneuk talantik hana kaji negara nyang sumpah. Tak pernah. Geupeuna kaji negara. Cuma kiban ulôn peugah, cuma di rumoh, nyoe buet geutanyoe teungoh lagèe nyoe. Meunyoe teumpat tapeugah nyan, nan majlis negara teuka meuleumah. Dan kepala-kepala wilayah nyang na di Aceh lé Belanda, jinoe ka 17. Jinoe ka 17 wilayah menyatakan siap setia. Resmi. Resmi. Ya? Oh, menyatakan setuju mungkin kan, nyoe lagèe nyoe peugah, oh, siap disumpah. Nyan keuh maka lhèe malam di Denmark nyoe terjadi sumpah nyan. Tetapi oleh jurnalis dan padum-padum droe ureueng, Yusra mengangkat dirinya sendiri sebagai Perdana Menteri, bersumpah di atas nama dirinya sendiri tanpa siapa pun yang menyaksikan. Video na, video dokumen na, lengkap dokumen. Nyoe buet negara nyoe, kon buet organisasi nyoe. Kon buet awak Firdaus nyoe. Negara Aceh Darussalam. Bagaimana? Ya? Ya? Makanya, mau kiban? Ka keuh sumpah oleh kaji negara. Upaya lôn peugah nan kaji negara nyoe. Malam malam. Bèk. Tapi na ureueng nyang jinoe karab di uroe Tuhan nyan pun bai'ah di buleuen di dalam nyan. Ka meuleubèhi dari 60 ribèe droe bangsa. 75%. Ka jinoe ka menyatakan bai'ah. Bai'ah nyan keu bak rumoh jinoe, bak masjid, bak surau, bak dayah. Direkam betul. Dan begini pula, nah. Anak paling. Dan ka teuntèe dari siuroe keu siuroe, oh, na hambatan dan na kemajuan. Dan antara kemajuan nyan, rakan-rakan meutuah, neukalon tanggai 4 Desember akan ulôn umumkan kementerian geutanyoe yang terdiri dari 15 kementerian. Atawa kadang meunyoe leubeh awai, ha, lôn jeuet cit, ulôn peureuteh. Jeuet neucatet nyan. Neucatet, soe-soe nyang catet. Catet hana reka. Bukan, bukan nyang neucatet, kalau bukan, bukan catet. Boleh. Nyan boleh, nah. Untuk nyoe hana mungkin. Nyoe keu rapat muluk nyoe, rapat negara nyoe. Ya. Kan na kamera, na pare rekaman. Ya, tapi. Ya. Hajat buet, meunyoe ka serius, serius, ya. Meunyoe ka buet, lain-lain, lain, lain. Jinoe nyang ka na kementerian, saboh. Kementerian Pertahanan Keamanan. Kementerian Luar Nanggroe, Kementerian Sekretaris Negara, Kementerian Penertiban Aparatur Negara, Kementerian Penerangan, Kementerian Dalam Nanggroe, Kementerian Perhubungan, Kementerian Sumber Daya Masyarakat, Kementerian Sumber Daya Alam, Kementerian Keuangan, Kementerian Perdagangan, dan alhamdulillah, jinoe ka na Gubernur Bank Negara Aceh Darussalam. Nyang ulôn peugah dikeue majelis nyoe, nyang i ulôn meutanggong jaweueb secara ofisial, secara resmi. Keu buet main-main. Dan meunyoe meunan, mungkin dalam hati droe, neutanyong, "Soe ulôn?" Ka meunan? Hana mungkin. Hana mungkin itu. Karena nyoe menyangkut perkara security. Ya, betul. Na di dalam, na di Kuala Lumpur, dan na di luar negeri. Yang sayang, dari Denmark hana. Mana ada? Oh? Dari Denmark, kamu tahu. Betul. Alhamdulillah. Jadi, lagèe haba ulôn, watèe ulôn baca dalam media sosial kan, Yusra Habib Abdul Ghani menyatakan dirinya bersumpah atas nama dirinya sendiri yang dapat disaksikan oleh orang, mengangkat dirinya sebagai Perdana Menteri. Kiban keuneuk ulôn terang melalui media sosial nyan. Kan dikalon kenyataan droeneuh sidroe na watèe dalam kama droeneuh. Nyang deuh nyan. Nyang deuh nyan, sidroe droeneuh hana ureueng laén. Kecuali lagèe ramé lagèe nyoe, nyan baru dikalon na ureueng nyoe hana. Aduh. Ka, ka, ka. Ka? Meunyoe ka trang kan berkah dulu nanti. Ka, ka, beutôi, beutôi. Nyoe nyang peureulèe peugah lé. Jadi, jiban ka lagèe nyan. Uma. Hai Teungku Yusra. Kamoe deungoe bak video lagèe nyoe. Droeneuh na di buka kamoe dari North England, keuneuk meulangkah bak droeneuh. Peue nyan nyoe? Hana, ya? Hana meuteupeue ata kamoe. Hana meuteupeue kamoe. Kan maksud jih peue, lheueh neukalon video nyan. Nyang demo tu. Kèe nyoe macam-macam, sidroe nyoe macam-macam kan. Hana, ya? Ada jeuet kan? Ada jeuet. Oh, Teungku Yusra. Trok meusidroe tu. Atawa na talangki dari North England. Hana. Kamoe dah teumaah. Kamoe akan tanyong bak droeneuh Teungku Yusra. Peue nyan nyoe droeneuh bak titi lemari lagèe nyoe. Hana ureueng lah, boh. Neutanyong bak ulôn. Keunan ulôn nyang disumpah lé kabi neugara nyoe. Dan na video nyoe. Dan video nyan deuh nyang video original nyan. Deuh mandum deuh. Nyan ka meuleumah. Habéh ureueng. Jadi na watèe. Na watèe. Dalam pengaturan internasional, Inggris ladôm na dokumen baru jeuet bucoe 999 baru jeuet teuhah. Inggris. USA lheueh 30 thôn baru jeuet teuhah peukara nyan. Nyoe hom dokumen tanggai 3 Desember 2020 nyan, pajan takalon. Terkadang bangsa Aceh geupaksa jih keu ulôn. Nyoe peuleumah hai bangsa nyoe, macam-macam dokumen nyan. Bèk haba lagèe mi lam umpang. Nyoe peuleumah keu kamoe. Tetapi na geutanyoe na aturan laén dalam bumi. Berarti beda jamaah ka lheueh meubaiat mandum-mandum. Alhamdulillah. Nyang awai ka lheueh meubaiat, lagèe keuraleueb lam Quran, jitoh lam Quran, tapi hana malém meunan di uroe nyoe, tapeutumpah hana guna. Nyoe bak lôn hai aneuk budi. Droe salah, droe payah timbak, droe salah, droe payah timbak. Insya Allah. Nyan meunan, nyan teken uroe nyoe peugah surat hitam atau putih, hana tumpah lé nyoe bak lôn. Jeuet aju. Hai aneuk budi. Rela. Nyawöng nyan surat pernyataan hitam atau putih meunyoe sumpah, pai dalam nanggroe mandum-mandum ka pajoh sumpah tu. Quran ka pajoh. Nyan bak lôn kata. Hana payah, hana payah. Hana bermutu nyan, hana payah nyan. Bukan nyan. Bukan nyan. Meunyoe peukara khianat, meunyoe peukara khianat. Lam hati wali. Nyan keuh nyan nyang peureulèe peugah ureueng bansa. Bèk mulang lé lam ureueng-ureueng. Keunan nyan keuh maka PNAD nyoe tu. Ya. Bèk lé sumpah watèe aneuk budi tuléh dan putih soe nyang kanat tembak. Keu keuluwarga payah pabéh. Dekat. Hanya dengan terus. Dekat. Yo, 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 siap. Nyang di dalam kupasan itu apa? Toh. Saja. Dia peugah. Apa tu? Lain, oh. Badia, Badia, orang Naruh. Tolong. Badia. Ya, bro. Ya. Nah, jom nongkrong, nah, ayo, ayo, ayo. Hah? Apa macam biji? Jangan betul-betulkan ya, betul. Ha, ka. Jadi, buet-buet khianat lagèe nyoe dalam perjuangan Aceh nyoe, ka buet lagèe bunoe. Jameun sultan dikhianat-khianat. Ka bu beungèh bagi ureueng Aceh, buet khianat. Dan